Hi guys, welcome back to another video. Mi mekim dispela video. I'm doing this video to tell you guys about something that is very common in Papua New Guinea. But planti bilong yumi, yumi no save olsem dispela samting em stap. Samting mi laik toktok long em, em hepatitis B virus. Okay. Nau mi wok long lab as a medical laboratory technician or scientist. Na mi save mekim planti blood test insait long lab, especially bilong ol lain sa kam na donatim blood. Na sampela taim tu mi sa go aut long ol companies, na mi sa go kisim blood long ol companies, na mi sa testim tu ol wokman bilong ol companies. Na mi painimaut na mi lukim olsem planti bilong ol manmeri yumi stap nau, planti i gat dispela hepatitis B virus ol stap. But planti bilong ol, ol no save olsem ol gat dispela hepatitis virus. Em only taim ol save, em olsem mipela go testim blood bilong ol nau, mipela tok save long ol olsem, "O sori, yu gat dispela virus stap long blood bilong yu." Na planti ol sa askim, "Em olsem wanem, hau mi kisim dispela sik? O yu gat marasin bilong em, bai mi orait, em wanem kain sik stret?" So I'm doing this video to just a brief explanation on what is hepatitis, na wanem em ol hepatitis virus, na hau bai yu kisim dispela virus hepatitis, na wanem marasin o wanem sampela rot we yu ken helpim yu yet long stap gut, na dispela virus no inap spread na kamap bikpela insait long bodi bilong yu. So first of all, what is hepatitis? Nau hepatitis em wanpela sik bilong liver. Em wanpela inflammation bilong liver cells ol kolim hepatocytes. So that is the disease, o hepatitis em dispela sik bilong liver. Okay, ol inflammation o injury kamap long liver cells. So hepatitis is actually the disease. But dispela hepatitis virus, em dispela virus sa kosim dispela hepatitis. Okay, so there's a difference. Yu ken gat hepatitis virus, but bai yu no inap gat hepatitis. So wanem em ol hepatitis virus? So i gat, I think, five o fopela hepatitis virus. I gat hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D, na hepatitis E stap. So long PNG, ol common wan em hepatitis B na hepatitis C, okay? Em tupela common wan. I gat tupela studies ol mekim insait long PNG. Wanpela long Oro Province, na wanpela long East New Britain. East New Britain ol mekim wanpela retrospective study, na long Oro ol mekim wanpela olsem, ol mekim wanpela practical study long hap. Na I think long Port Moresby tu ol mekim sampela studies long Port Moresby. Na overall summary bilong dispela ol studies, ol painimaut olsem planti ol manmeri gat hepatitis, especially ol man, ol males, na especially ol planti yangpela manmeri between the ages of 15, 16, 17, go antap olsem long 30. So dispela ol age group, yumi save olsem planti bilong yumi, yumi sexually active. So that's wanpela route we virus sa spread. Sapos yu slip raun wantaim manmeri, yu ken spreadim hepatitis B virus, hepatitis C virus. Sapos yu sa dring planti alkohol tumas, planti bia, yu ken gat hepatitis tu. Na tu em hepatitis virus ol narapela ol sa spread long, like, ol contaminated food o water. But the common one mi tok pinis long PNG em hepatitis B na hepatitis C. So tupela ol sa spread mainly by sexual contact, okay? Yu slip wantaim wanpela man o meri gat virus, yu bai kisim virus. Narapela we, em tru long mama go long pikinini. So sapos ol mama ol no go testim blood bilong ol taim ol gat bel long dispela hepatitis virus, na sapos ol gat dispela virus, em bai ol isi long spreadim go long pikinini bilong ol. Na pikinini no inap save olsem em gat dispela virus until em go test nau, em bai painimaut olsem em gat hepatitis B virus. So wanpela we long stopim dispela, em bai yumi helpim ol mama ol bai mekim test bilong hepatitis B virus. So that once ol gat, bai yumi traim long lukautim ol gut na givim ol marasin, so that ol no ken spreadim go long pikinini bilong ol. Na narapela we hepatitis ken spread, em long contact of blood. So taim yu yusim ol needle o syringe we narapela man i yusim long em, yu ken also kisim hepatitis B virus o hepatitis C. And also tru long blood transfusion. So that's why mipela long lab sa make sure olsem olgeta blood mipela mekim, mipela mas testim, ol mas pasim ol test bipo mipela kisim na givim long ol man. So sapos yu gat dispela hepatitis B virus, bai yu orait? O i gat treatment bilong em, o planti man sa askim. So planti ol manmeri i stap long PNG mi sa kam akrossim ol, planti bilong yumi, em yumi ol, bai mi tok, chronic carriers. Yumi gat hepatitis B tasol stap long blood bilong yumi o insait long bodi, but yumi no gat dispela sik hepatitis, dispela sik bilong liver. So em advisable that if yu go test na yu painimaut olsem yu gat dispela hepatitis B virus stap long blood bilong yu, em gutpela long lukautim bodi bilong yu yet gut, na no ken putim extra stress long liver bilong yu. Okay, no ken dring planti bia tumas. Kaikai ol gutpela kaikai. Na no ken painim sik tumas na kisim planti marasin. Sapos yu putim stress o planti wok long liver bilong yu, em dispela hepatitis B virus nau, em ken take advantage, na em ken go bikpela, na hepatitis sik ken kisim yu, na yu ken gat liver problem. So as mipela sa tok pinis, your health is important, your health is your business. Make sure to go long haus sik, get yourself tested. Na painimaut sapos yu gat hepatitis virus o syphilis o HIV, ya. So if yu save early, yu ken lukautim yu yet gut, na yu ken stap sampela extra moa years. So if you find this video helpful, leave a like, share this to anyone that needs to know this. and subscribe to my YouTube channel. And if yu gat sampela askim long askim, please comment na askim, bai mi painim taim na ansarim. And maybe in the next video I'll talk about syphilis. But I'm doing this because mi lukim planti cases bilong hepatitis B virus. So mi putim out there that go test, know your status, look after yourself, and stay positive. I mean, don't, like, stay positive in a good way, not stay positive for the sickness, but yeah, you get what I mean. Stay positive and have a laugh sometimes. Enjoy life and take care. Stay healthy, guys. Cheers.